Fasululo Healing and Deliverance Ministry. God with us. Double Grace. We are an international church. 10 branches in South Africa and 2 branches in Zimbabwe. You're cordially invited to our upcoming Grace Week church services. Your presence would mean the world to us as we come together to celebrate faith, hope, and love. As we will be celebrating the birthday of Prophetess T.N. Magalela. Join us in this spiritual journey as we grow and learn together. Join us as from the 7th of November to the 12th of November 2023 for Unforgettable Week. Do not miss this services, as the prophetess will be anointing everyone. God bless you more. Ndi pfi Muḓodzwa Mandoma, ndi ṅwana wa muporofita na baba Vho Magalela. Ndi tama u ramba vhathu vhoṱhe u bva nga dzi 7 u swika nga dzi 12 dza November 2023 kha vhege ya Tshilidzi ine ra ḓo ri khou tou takala ri tshi khou tou livhuwa Mudzimu u tondiwa nga muporofita we vha shandukisa matshilo ashu. Ndi tshi ri kha vhathu vhoṱhe na vhone kha vha tende vha ḓe vha vhofhololiwe nga muporofita ri tshi khou tou takala kha vhege ya Tshilidzi, vha ḓe vha wane zwoṱhe, vha vhono lwala kha vha hwale vhono lwala vha ḓe navho fhethu fhano, vha re na thaidzo ifhio na ifhio kha vha ḓe vha vhofhololiwe nga muporofita kha vhege ya Tshilidzi. Riṋe vhana vha thasululo ri tshi ḓo ri khou tou takala ri tshi khou takalela tshifhiwa tshe Mudzimu vha ri tonda ngatsho, vhane vha vha muporofita ri khou livhuwa. Khou livhuwa vhege ya Tshilidzi yo swika ngori ndi yone vhege ye ra bebelwa muporofita washu. Tshanduko ya matshilo ashu yo bva kha yeneyi vhege nge muporofita a bebiwa. Arali si muporofita ro vha ri tshi ḓo vha ri si tsha vhaaluwa vha tshilaho. Ri khou ramba vhathu vhoṱhe fhethu hoṱhe, vha nga vha vhathu vha khou vhaisala, vha na thaidzo. Vhege ya Tshilidzi yo swika dzi 7 dzi 12 muporofita vha hone, ndi ḓuvha ḽa uri ri khou celebratela maḓuvha a mabebo a muporofita. A vha ḓe vha na thaidzo ifhio na ifhio, muporofita vha ḓo vha vha hone.